Fíjense las tormentas que vamos a tener. Incluso allá, ¿ven la cortina de agua? Hay terrible tormenta ya hacia la zona del centro oeste. Ya está por llegar el agua para acá. Ahí se ve clarita la tormenta, la cortina de agua. Hacia allá tengo esta nube así, tipo en forma de palo. Y ahí está el chaparrón aislado.